Бу 17 хастаах Дьокуускай куорат олохтооҕо Роман Барашков диэн эдэр киһи биһи халлааммытыгар көстүбүт дьүкээбил суһумнуур уоттарын сырдатан бу курдук бэйэтэ устан үйэтиппит. Оттон киһи кырдьык көрдө даҕаны тута кэрэхсии көрөр хайдахтаах курдук кэрэний диэн сэргиир сэҥээрэр. Бу суһумнуур уот биһигини күннээҕи кыһалҕабытыттан кырытык тэйитэн бары халлааны манастыбыт уонна элбэх араас ырытыылар бардылар. Бары даҕаны кэрэтиттэн сөхтүбүт, астынныбыт, үөрдүбүт, ким эрэ дьиксиннэ, доруобуйаҕа буортулаах буолуо диэн сарбахтаата, оттон ким эрэ учуонайдар тугу этэллэригэр кытта ырытан бардылар. Онон Саха сиригэр эрэ буолбакка, атын регионнарга эмиэ кэнники кэмҥэ бу дьүкээбил уота көстөрө бэлиэтэннэ. Онон биһиги бүгүн бу кыһын ордук сайын даҕаны көстөр ити көстүүлэрбит туох дьайыылаахтарый, ити туохтун үскүүллэри ол туһунан бүгүн эһигини барыгытын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин умнумаҥ, түрдэниккэ тутаҕас 97 этиилээх, ыйытыылаах, бэйэҕит туох эмэ эмиэ туспа көрүүлээх, ханаалаах буоллаххытына эриэн кэлэҥҥэ түллэстээриҥ, итиэннэ бассааппыт нүөмэрэ 8914 279 сүрбэкки 62. Бүгүҥҥү биэрэбитин Дьүкээбилим умайда диэн ырыа тылларынан Исай Брызгалов ырыатын тылларынан ааттаатыбыт уонна айылҕа биһигини сэрэттэ диэн норуот билгэһитэ тускул эмиэ ырытыытын эһиги истибит уонна аахпыт буолуохтааххыт. Онуоха тугу сэрэппитин, тугу тойоннообутун билигин бэйэтин кытта кэпсэтиэхпит. Кини бүгүн Чурапчы Хайахсытыгар олорон сибээскэ тахсар. Тарас Лукич, сибээскэ бааргын дуу? Здорово, Тарас Лукич. Здорово, здорово. Аха, үтүө кэһэни. Хайахсыкка баргын. Халлааҥҥа туруга хайдаҕый? Хайахсыкка бар. Эте тэҥҥэ барда. Аха. Тымныыбыт эрэ тоҕоҕус. Бүгүн төһө градус буолла? Бүгүн арыйдан ыһымнаата диэн түөртүн аҕыс курдук буолла. Эһэ биэн, скэ биэн, түөккэ биэн алтаҕа тиийэн. Уу, те бар. Отон халааммыт сылыйар дуу, тымныйар дуу өссө? Где-то бу нэдиэлэттэн бу бүгүҥҥэттэн хасыҥҥаттан ыла сылыйан нормальный былыт кэлиэхтээх. Ол циклон кэллэҕинэ 5-6 нэдиэлэ курдук эмиэ үчүгэй күн дьыл туруоҕа. Сөп, итиэннэ дьүкээбилгэ киириэххэ. Хайдах эрэ дьүкээбил диэтибит даҕаны биһи хоту эрэ дойдуга көстүөхтээх курдук өйдүүбүт. Оттон биһиэхэ олох сыл аайы көстүбэт көстүү буоллаҕа дии. Ити билигин Саха сиригэр буолбакка атын регионнарга кытта эмиэ көстөр буолла. Онон бу холобура дьүкээбил маннык чаастатыйбытын диэххэ дуу, элбээбитин туох диигиний? Оттон бу дьүкээбил диэн төссүнньүнэн дьигинэ бу кыһыл эмнээх дьүкээбили мин саҥа көрдүм бэйэм. Онтон урут атын дьүкээбил тии көрөр буолар этэ. Ону буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит урут этэллэр этэ кэлин кэмигэр үрдээх халлааммыт умайбыта диэн. Ону халлаан умайбыта диэн хайа тугу этэллэр эбит диэн бараммын ити быйыл бэйэм саҥа көрөммүн соһуйдум. Уонна баллааны кырдьык даҕаны сөпкө этэллэр халлаан умайар диэн. Онно ити ровно ити суббота күн бэйэм тахсан хаацка түһэрбитим. Онно хаацка түһэрбит көстө турар. Онон буоллаан бу кытарыыта Игнат Дьүкээбил диэн араас үксэ күөх уонна сырдык өҥнөрүнэн кини долгу курдук уста турааччы. Онтон бу Дьүкээбилбит буолла улаханнык устубакка үксэ кытаран көстөр этэ биһиги биһиги дики. Онон буола мин наһаа соһуйбутум. Ол гынан баран бэйэм отто билгилэһиммэ куруутун этэбин күн эстиитин быйыл саамай туга биһиги үөһэ өттүгэр тахсан олоробут, аата сүүрбэ бэһис сыгылга олоробут. 25 сыл саамай оройугар олоробут бу быйылгы сылбыт 23 сылбыт. Мантан ыла дьэ күммүт эстиитэ дьэ намтаан барыахтаах, саамай эстии муура буолар. Онон мин санаабар ити үөһэ кини күнү кытта сибээстээх эстии буолла. Ол онон сибээстээн биһиэхэ бу эстии биһиэхэ сэрэтии биэрдэ диэн уонна оттон бу үлүгэрдээх сэрии аймалхан бөҕө буола турарыгар урукку даҕаларга 45 сыллаахха 17 цикл этэ ол эмиэ ортотун диэки саамай бу ортотун диэки маннык үөһэ тахсар онтон ыла арый даҕаны уҕараан барар онон мин санаабар бу саамай биһиэхэ саамай оройугар кэллэ биһиэхэ сир дьонугар сэрэттэ бу барыта биһиги инникитин үчүгэйдик олорорбутугар бу айдааннаах сэрии кризис бэйэ-бэйэҕэ бу туохтааһын барыта бу түмүллэн бу маннык халлааммыт кытта иһирэттэ дии саныыбын биһигини. Ол гынан баран эһиилгиттэн олохпут олох көнөн барыахтаах, тоҕо диэтэххинэ бу маннык биһиги саамай бу үөһэ өттүгэр тахсан баран күммүт Дьэ эһиилги тылы эстиитэ аҕыйаан, сыыйа аҕыйаан барыахтаах уонна оннугар түһэн барыахтаах. Онон мин санаабар бу эстии биһигини сир дьонун именно бу күммүт биһигини сэрэттэ дии аныыбын. Ол аата сэрэттэ диэн били үчүгэй олох кэлиэҕэ диэн сэрэтэр да? Суох, биһиэхэ бу айдааран-куйдааран бүтүн бу маннык олордоххутуна өссө куһаҕан олох кэлиэҕэ. Онон дьэ эһиги тохтоон диэн уопсай внимание татта дии саныыбын. Күммүт. Уонна манна мин өссө бу биири этиэхпин баҕарабын. Иллэрээ сыл үс аан дойдуга араас сирдэргэ олорор учуонайдарбыт күн, ый уонна сир быстыспат ситимнээхтэр диэн арыйаннар Нобелевскай премияны ылбыттара. Ол Нобелевскай премияны ылбыттара биһи бу сахалар бэйэбит эмиэ төйбүтүгэр үс кут тиэммитигэр сөп түбэһэр курдук. Онон мин саныахпар бу сир, халлаан, ый уонна олох быстыспат сибээстээхтэр. Күҥҥэ туох буолар даҕаны сиргэ охсор, онтон сиргэ туох буолар даҕаны ыйга күҥҥэ охсор, ыйга туох буолар да сиргэ биэрэр. Онон сибээстэммит саныахпар бу барыта быстыспат сибээспит биһиэхэ күммүтүгэр туох алдьархай буолар даҕаны барытын биһиэхэ ити сиргэ биллэрэ турар. Онон буолан күн саамай ити геомагнитнай күннэр диэн бааллар. Ол күннэргэ холобура киһи сэрэхтээх буолуохтаах. Тоҕо диэххэ ити күннэргэ наһаа элбэх инсульт, инфаркт тахсар, ону таһынан бу ордук массыыналаах дьоҥҥо араана саахаллар тахсаллар, авариялар. Ол иһин уонна ол эрэ буолбатах, оттон сир аайы барытыгар итинник охсор. Онон бу биһиэхэ сэттэ бааллаах. Сэттэ баал диэн улахан биһиги хаамыы улааппыппыт биэс баалга тиийэр этибит. Икки, үс, түөрт, биэс баал диэн. Онтон бу сэттэҕэ тахсыбыт ити күммүт ламмы барыта умайда. Онон буоллаҕына бу улахан баал өссө маны үрдүгэр тоҕус баал. Маны үрдүнэн өссө тоҕус баал диэн баар. Ол тоҕус баал өссө күүстээх ол кэнтэн X диэн кэлэр. X-ка тиийэ иликпит гынан баран ол кэллэҕинэ тугу уоппут, күөспүт, тойбут тугу кытта сибээстээх барыта электрикэни, радиофикацияны кытта сибээстээх барыта барыахтаах. Өйдөөх сайдыхай буолуохтаах. Ол иһин биһи күммүттэн эмиэ ити эрэхэтийэн күнү үөрэппиттэрэ ыраатта. Итинник билигин 25 циклыгар кэлэн олоробут. Ол гынан баран аймана табыллыбат. Тоҕо диэтэхпинэ биһиэхэ бу саамай күммүт тугун ааһан эрэбит. Бу ыйы бүтэрдибит даҕаны эһиилги сылтан уже атын кэмҥэ үктэнэбит. Онон мин саныахпар бу маннык улахан алдьархай өссө даҕаны улаханнык буолуо дии санаабаппын. Бэрэ биһиги билигин бу кэмҥэ ордук харыстана уонна туттуна сылдьарбыт ордук буолуо диэн сүбэлиигин дуу эбэтэр ыһыктарбыт ордук дуу? Бу кэмҥэ киһи бэйэтин хаамай бу туох кэмҥэ киһи бэйэтин туохтуура да. Тоҕо диэхинэ бу улахан холобур ити күҥҥэ буолар эстиилэр ити биһиэхэ атомнай бомба эстибитиэхтэринэ уйда улахан радиациялаахтар даҕаны уонна уйда улахан күүстээхтэр иннигэнэн буоллаҕына кэлэн биһиэхэ ити геомагнитнай хаттаахпыт сир ол ону хамсаттаҕына ол магниттара хамсааннар киһиэхэ тыынар тыынар хабардыгар охсор ол иһин ити геомагнитная дни диэннэр бааллар ол күннэри буоллаҕына холобура биһиэхэ ити биллэрбэттэр гынан баран атын дойдуларга температураны кытта тэҥҥэ этэллэр геомагнитнай баал бачча буолла геомагнитнай баал бачча буолла оччо киһи эрэ тиийиэхтээх хайаан даҕаны ити тугу хайаан көрө-истэ уонна билэн уонна олоххутугар туһаныаххытын геомагнитнай баалы бэйэҕит кэтээн көрүөхтээх. Тарас Лукич, дьэ махтанабын. Эн народ билгэһэтин быһыытынан ити сэрэтэриҥ уонуттан итинник тойоннууруҥ сөп курдук. Онуоха учуонайдар эми туга этэллэрин бүгүн биһи биэриибитигэр истиэхпит. Манна доруобуйа харыстабылыттан кыттыы ыалдьыттарын ырыналарбыт. Онон кинилэр бу эн этэргин бигэргэтэллэр эбит туһуола бүттү диэн эмиэ биэриттинэн интерес үөскээтэ. Онон биэриини салгыы көрөн иһэргэ баҕарабыт. Тарас Лукич, махтанабын. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги өттөн ыалдьыттарбытын студиябытыгар ыҥырыахха ити норуот билгэһитэ Тарас Лукич эппитин курдук салгыы учуонайдарбыт туга этэллэр эбити уонна бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон биһиэхэ ыалдьытталар үтүө кэһэнэ. Диэрин баалыстын истиитир олорбута. Кэһэнэ. Бу түһүмэхпитигэр билдибит билиһиннэрэрбитин баттаһыахпыт. Семен Викторович Николашкин космофизика институтун директорын солбуйааччыта түөкэһэнэн. Түгэһинэн. Игорь Иннокентьевич Колтовской космофизика институтун атмосфера оптикатын лабораториятын сэбиэдиссэйэ. Станислав Григорьевич Парников космофизика институтун атмосфера оптикатын лабораториятын научный үлэһитэ. Түөкэ. Уонна Семен Вячеславович Титов космофизика институтун атмосфера оптикатын лабораториятын научный үлэһитэ. Түөкэ. Чечен народ билгете тускул ханатын эттибит, ити жүкәбил болбатах күн эстиете диирин эми хиттигит ти, ити төһө сөптөөҕүй? Отон мен санаабын кини туох кыртык сыыһа этэр сыыһар. Ити бир жүкәбил бии көрүҥэ, жүкәбил тун арас арас көрүҥнэрде аны буолатыр кэлин кэпсиэхтэрэ. Отон бин бастаан хаҕалыйбыта туох барыта күнтэн хаҕаланар буоллаа ди. Вот эти күн, ый, сир бары ситимнээхтэр диэни. А то эти чисто гравитационный диэн курдук ситимнээхтэр. Күн сир күнү тула эргийэр, ый сири тула эргийэр, онтон биир барыта тяготение диэн бар, поле тяготения диэн бар. Гравитация онно дьаллар буолла. А так оттон ол бу астрологическай өттүгэр билбэтим. Туох приливный иин диэннэр бааллар, ол тардыытыгар били океан үллэн тахаар игин диэн атмосфера миһоннук хамсыыр. Ото ити күҥҥэ күн аайы буола туох көрүҥ онон туох көстүү онон туох улахан кини туга хуох. Сөп, өссө салгыы сиһили кэпсэтиэхпэ билигин кылгас тохтобулга барабыт, дьэ кырдьык интэриэһинэй буолла, онон бу көстөр дьүкэбиллэрбит туһунан салгыы көрөн иһиэхпит биһини бир буолу. Дьүкээбил биһиэхэ хоту сиргэ эрэ баар диирбит төһө оруннааҕый уонна кэнники кэмҥэ дьүкээбил көстүүтэ тоҕо элбээтиний? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиигэ барыытын ыҥырабыт, санааларгытын, ыйытыыларгытын эмиэ суруйа олорорун. Бүгүн космофизика институтуттан биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор, онон тустаах үлэни ыыта сылдьар дьоммут тугу сүбэлииллэри этэллэрий. Дьэ, ити биһиги бастакы түһүмэхпитигэр кэпсэппиппит курдук, ол аата холобура күн эстиитэ диэн уопсайынан буолур ду суохту диэҥҥэ тохтуу билигин. Биһитини чөдү баһарын биэрикка. Бастатан турутан туох барта күнтэн тибээстээх, ол иһин күн туһунан кырты кэпсиэхэ. Бу күммүт биһиэхэ холобур иһигэр термоядерный реакция диэн буолар. Ол аата күн иһигэр улахан итии үөскүүр, элбэх частицалар үөскүүлэр, плазма ген оннук маннык электроннар, протоннар, нейтрино ген диэннэр бааллар. Олор бары тон күн иһигэр сылдьаллар, оттон сорох кэмҥэ күнтэн тахсаллар. Холобур күҥҥэ корональная дыра диэн үөскүүр. Ол киһи ханыыр курдук простой дыра хайаҕас булбатах. Туох тиэххэ температурата намыһах буолар, онтон били рентгеновскай лучтарга эн холобур көрдөххө кини онно харааран көстөр курдук. Онон били күн плазмата тахсар. Ол тахсан межпланетное пространство диэн бар. Холобур биһэтэрбитин космос буоллаҕа дии. Онно быраҕаллар. Ити бу картинаҕа көстөрүн курдук холобур күнтэн постоянно мынык солнечный ветер күн тыала диэн тахха турар. Ол плазма протоннар, электроннар, үксэ электроннар буолаллар. Отол эстии кэмигэр ол быраҕар кэмигэр ол улахан сгусток плазмы диэн бар. Ол тахха быраҕаллар. Ол биле күстээх тыл түһэр курдукта. Аха, холобут күс тыл кэмигэр мыныш кывал кэлэр бот, оннук курдук эме туохтуур. Ол кэмҥэ биле ол плазма плотнаха дииллэр. Ол иһигэ холобут частица дэлбэх, энергията дэлбэх буолар, уну бээтин маҥыйда эме хонуулаах буолар. Ол быраҕаллан буоллаҕа дьэ космоска быраҕаллар, уонна холобур сир күнү тула эргийэ дьэр буоллаҕа. Ол кэмҥэ сири таптаҕына, өскөтүн таптаҕына диэн холобур элбэх ник быраҕаллыы сыыһа баран хаалар. Ити быраҕан эрдэ баһалаах ити видео. Ити бырахта, бу манна бу модельга как раз ол көстөр ити хайдах ол ити серый булык курдук ити магнитное это плазменное облако дииллэр. Ити электроннар бу протоннар бу ити киирдилэр. Инде киирэннэр сир магнитный хонуутун ол илин өттүттэ ыланда кэннигэр бырахтылар, кэлин өттүн уһатан бердилер, оччо ол магнитосфера диэн өскүүр. Оны жол кутуругар ол кэлин өттүгэр киирэн, оны били сир хонуутугар эриллэннэр төттөрү полярный областка түһэллэр. Онон онон дьүкээбил өскүүр. Вот эппитим курдук те Очоҕун иһин бир күн ити уот ол күн уоттан буолар булаадь. Ити били араас өҥү биэрэрэ. Хуа күн уотуттан буолбатах этин. Күн уота итинне улахан туга хуа күн холобур активность кеме күн уота улах икки дьиһээтэ иҥин бырыһыан курдугара уларыйар холобур. Бээтин киһи көстөр уота. Ол онно били рентгеновскай ультрафиолетовай улаатан биэрэр. Ону киһиэхэ биһи көрбөппүт. Би атмосфералаахпыт сирбит атмосферата бар. Ити барыта биһиги харыстыыр. Ити магнитный хонуу эмиэ харыстыыр. Ол суоҕа буолла, конечно, барыта биһиэхэ куһаҕан буолута буоллаҕа дии. Аны холобур ити частицалар ити видео көстүбүтүн курдук сир магнитнай хонуута хабан ылан барытын мунньар. Аны радиационный пояса диэн бар. Өссө сиргэ ол радиационный поястарга мунньуллар холобур. Онон хыдьаанын бэйэтэ аа дьүһүтэн хаалар. Онтон була кэннер түспүт кыра энергиялаах частица улахан буолбатах. Холобур күн иһиннэҕинэ биһиэхэ сиргэ ол бырахпытын кэнтэн биир-икки хуукканан тиийэн кэлэр. Холобур аты рентгеновскай уонна туох ультрафиолетовое излучение холобур 8 метринэн кэлэр күнтэн сиргэ диэри 100 миллион километрде. Онтон буллаҕына түргэн, онтон буллаҕына ити корпускулярные частицалар, корпускулярные диибит, ол эти частицалар электроннар, протоннар хукка, икки хукка курдук айна кэлэллэр. Тоҕо диэтэххэ, били сир магнитная хону, күн магнитная хонуута буоллаҕа. Межпланетное поле диэххэ даже. Ол Архимед спирали курдук маннык эриллэн турар. Ол спираль устун айна кэлэллэр. Ол утааннык кэлэллэр. Дьэ кэлэннэр ол сир магнитная хонуутун ыгаллар, уонна эти көстүрүтүн курдук ол частицалар ол сир магнитная хонуутуга эриллэн хабыллан онно кутуругар киирэ алаллар сир магнитная хонуут. Сир магнитная хонуута ол геомагнитное поле диэн ааттыылар. Научнай өттүнэн. Гео диэн сир диэн буллаҕа дии. Онтон буллаҕын ол ыган баранна киирэннэ дьэ ол кутуруга өттүгэр булбут буолахтан үһэ широталарга высокоширотный өттүгэр диэн атахалыы тебе полюстарбыт тула түһэллэр. Ол иһин биһиги полярное сияние диэн ааттыыр. Ото манна биһиги дьоннорбут северное сияние диэн ааттыыларбыт да холобур. Хаҕала дьүкээбил дииллэр. Оттон ол туохха буоллаҕына более научный это полярное сияние. Тоҕо диэтэххэ кини хоту полюс тула эмиэ үөскүүр, соҕуруу полюс тула эмиэ тэҥҥэ үөскүүр. Ол ата чачи атын регионнарга быйыл дьүкээбили көрбүттэрэ ол ата тугу ситимнээҕи. Ким биир оннук. Оттон ол холобур ол кэлбит плазма хэп плотнаһыттан тутулуктаах уонна тугаттан били төһө элбэх энергиялаах частицалар кэлбиттэр этэ. Элбэх буолан итин. Элбэх холобур плотнай уонна күүстээх оннук туох таба түстэҕинэ холобур ол сир хонуутун күүскэ ыгар хэп. Төһөнөн күүскэ ыгардаһа оччонон били дьүкээбилбит уже аргый аллараа хоҕус китирээһиннэргэ таххар холобур. Били ол ол ыгын ыгыытын биһи геомагнитная буря диэн ааттыыбыт холобур. Ааттанар. Геомагнитный диэн. Аха, гео диэн сир диэн. Ол иһин били туох тихо Авроральное кольцо. Этерин бир хаха. Холобур ол ыкпыт ол били кутуруга түспүт частицалар түһэр сирдэрэ буолла маннык кольцо курдук үөскүүр полюс тула. Ол кольцону буоллаана туох авроральный овал дииллэр. Овал полярных сияний нуучалыыта. Вот эти вообще таан дойдута литература бартыгар дьүкээбилбитин биһиэнэ аврора диэн ааттанар. Ага. Ол иһин били научная литература бата аврора диэн ааттан английскайдыы аврора дииллэр эмиэ. Сөп. Ол иһин били туох били дьүкээбилгэ сыһыаннааҕын бартын нуучалыы туохха наука тыа авроральный диэн ааттыыбыт биһи. Ол иһин буолла то биһи бэйэбит өйдүүбүтүн бил сияние диибит, холобур дьүкээбил диибит, холобур. Сөп, аны ичи тугун этиэххэр холобура бэттибит же ол туга эрэ элбэх буолан холобур атын регионнарга кытты көстөр диэн. Ичи мин сөҕөбүн бу кин улуустарга бу Дьокуускай аттытыгар имбиһи урукку дьылларга элбэхтэ көрбөт этибит була дьүксүн хоту сирдэргэ. Ити тоҕо итини көрөрбүтүн чин чүдүс быһарын биэрэххэр. Вот эти бу ситере кэпсээн биэрем, те авроральное бу овал диэтилэр бит, авроральное кольцо. Ол холорол бу эми күммүт төһө күүскэ дьайарыттан кини улаатан эбэтэр аччаан биэрэр диэбит курдук. Кини холобура спокойно күн хайы булатыгар булаҕына туохха ол туохха полярная шапка бэтигэр тыгар. Онтон примерно били тугунан барар. Би хотугу эргимтеннен. Аты материк кытыытынан бие көптүбэхэн барар. Холобур тиксе хоту түнэн дик санынан туохха Мурманскай Кольскай полуостровигин курдук оннук түбэһэр. Оннук бэт түбэһэн хаалбыт. Күн активнаһын максимумугар уонна улахан ити геомагнитный бурялар буоллахтарына кини булана тэнийэн улаата маннык кэҥээн биэрэр. Ол кольцобут, авалбыт, авральный кольцобут, ол улаатан булаана бу биһиги Дьокуускай Дьокуускай дүрдүгэр тиийэн сеп Үргүччү халгы да баран сеп холобура. Ата мынык арастаах ту кини? Осен жүкәбил. Күндү кәбил аха тугунан те көстүүтүнэн, форматынан, структуратынан арас арас атын көстөр. Холобура үс основной же кахап тугу көстүүнү арараллар. Бастакы бу хаамайтын распространенный билдер те туха кинигелерге, уруһуйдарга постоянно бар булачы лентообразный денер. Онна диффузный дем бар, онна тух лучи дем бар, холобура сардаңа курдук. Аха. Отоло манык биле долгун курдук барар дем. Долгун курдук эти бастакы туха киер көстүүгө лентообразный де кини улаана каста тыхынчандан километринен мандык тарагынан сеп, ото көстүүн хеп тугунан по горизонту деп курдук. Онтон үдүгө те арахана туох эмие ол бууребут төһө күүстээҕиттэн холобура төһө бөх протон электрон киирен биле ол холобура халлааҥа атмосфера бар туоппутун молекулаларбытын хамнатан бу сардаҥа сырдык тахаарар буллаа дии. Ону основной булаана те күүстээх энергиялаах туохтарбыт поток булаана бу кислороду үөскетер это хамнатар көрдөрөр тахаарар от күөх өҥү. Ол булаана кини үрдүгө буллаана бу ситтен где-то 100-200 километр болар. Холобура ол араңаны батылан көрдөхөнө аллара диэхэ чугас тип курдук. Онтон буллаана хымдагас энергиялаах туохтар частицалар буллаана тугу именно эме кислород ол гынан баран кыһыл өҥүн тахарар. Кислород эти кыһыл өҥ буллаана туга спектра атын олихин буллаана үөһэ чуть үөһэ көстөр. Где-то үрдүгэ 200 бионтон, 300 бион, 400 Э, ол барты бирге ол бадах тие. Ие баран сеп, аха, бирге бутах. Ото көстүүтүнэн бирге болар. Онну кебит, аха. Аха, онну булаана эти эмие төһө күүстээх гемоиттен буурекелериттен тутулукта. Олора спокойно хоҕус наха күүстээх гемоиттен буурекел бэтаҕына обычно маннык от күөх өҥнөөх Бу кэллэкөр. Аха, бу холоро көһүндэ бу как раз бу туох бу полоса диэн Чистая полоса. Ото эти кытарара ол ата эми ол кислородтан Онтон кытарара уларна эмиэ кислород, аха. Эл хайата баатта. Тугуттан били реакциятыттан просто күүстээх били туох эти бурга кэлэн бу особенно бу период максимума солнечной активности бу көстөр. Именно бу хыллар быйыл эһиил өссө максимум болуктаах. Ол биремелерге бу маннык кыһыл тугу көрөбүт. Туох бу кыһыл туох, конечно, туох редкий туох көстөр, кистер. Оча билеген бу хазуртаты көрбүт бартык ол күммүт өллө ди биле майда дирбит ити ол сәдәк көстүүдө. Сәп этиме тоқту салгыр салгы кестехпе хаяндаганы жэсэн трени болан яр онтон келер түймәк битер бир доробия битер осулакты оны ме рытыхпыт бихини гытта бирге болын кылгас тактол кенне көрсөк. Киһи айылға оғыты оттон халлаңы буолар жайы барыта айылға болар жайы барыта биһиха төһө сыһыннагы уонна бу көстүүлэр биһи дөрөйбөлтөр туох охсулаахтырыйду жайылаахтырыйду ол туһунан бу түһүмэх тереме кэпсэтиэхпит күнү көрөөчүлэр бит жүкәбил туһунан кэпсэтиигэ барыгытын кыттыргытерин арабыт агыс 914 279 сүрбекке 612 басаппыт нөмер этенне студияга нөмер түрдүнүккө тутагыс 97 жэб жүкәбил арастырыгар ити тохту билигин хитриэххэ онтон өссө оланныыр эми атын арас бар ютун. Ата именно биһи бу институтугар алтын сылнара түгөр жүкәбили именно үйрәтәриләр холобра биһи лаборатория бүтүн тербиттере. Лаборатория оптика атмосферы, онно улана Бастан полярных сияний и свечение ночного неба денте. Әп, онно улана очутаңы ученыйдер бартын холобра сихили үйрәтәхтәре, оны билдәхтәре де. Хайдах того туохтан хылтан үскөрүн, тон механизмын, онно хайдах үлелерин жайырын иинне күрдүк. Биһи билим онтон халгы булана эме атын көстүүлери ме үлетебит, үлетебит, үйрөтебит, чинчиебит. Оптический прибордан дахпыт, бәбит кәтән көрөр специальный хиддахпыт. Оптический полигон маймага ден. Вот, ол туһунан бу халгы коллегалар дашы кепсехтере. Аха, онда улана ол халлаңа арас эме атын көстүүлөр болалар холура бу. Жүкәбил эре болбакка. Жүкәбил саңа көрүңнәре де. Саңа, аха, Хаңа көрүңнәре баалар. Хаңа көрүң биге жүкәбил көрүңе киһи карар чөкөстүбэт. Онто буолла биге буолла жүкәбил болбатак кынан баран эме оннук курдук. Бу Майгынныр диэн да. Станислав Григорьевич аны этих харадя. Коллегаларым курдук туох тем бар. Наука овал полярных сияний дем понятие бар. Ол овал булдана геомагнитный полюс туламындык. Кольцо курдук умая турар. Ол овалга жүкәбил нар көстөр. Нар ден күн айды. Күн ай көстөр. Почти күн ай. Эти приборны көрөгөт туы бетер. Каракка көз калланга. Ол просто кенде хоту болар. Хоту болар. Ол овал бихи республика тугун хоту улустарын хайыр. Тарих. Ол холобур тикси болдун, саскылах болдун, Черский болдун. Онун ахыр. Онтон алдыра уже бір субавроральная зона денер. Субавроральная зона ден ол это авроральная зонатан алдыра жіберді. Холобур чети эжиген, эти орто калмайын, олар бары кийин улустар тем более бары субавроральная зона олар. Это петтерин көрдүк 11 сыл була була күммит активна болатын кийин бар. Это хатыланар. Маны по синусоиде үйә тақсар алдыра жібер. Ол 11 сыл була була хатыланар. Активность бит. Минимум максимум. Бұның максимум тииддагына субавральная зона метун, авральная зона капсыген хеп. Тын орто Бу эн карскалар күн көрдөрөп калакчы. Бу Стив Хловы көстөр. Бу бу саңа туох. Бу саңа көстү. Сурахан бар ада. Тимен туохтан калдым. Бу красная дуга ден бар, уктак. Дуга көстү бите деймин на. Красная дуга ден холобур бу субавральная зона ден биһи бу орой будурдур. Бу турат анда. Бу бу бар. Бу дуга аспыт үйе ортотуор арылды бута. Онда бачаңырлы жүрөт акка хинделдер. Өссөдө В том числе биеме үйерде хинде бут бие жүрүп уже түрдүн чыгыл болду. Ол да булдыр все эти вопрос контролик. Бу дуга булланы туох монохроматическая, но это чисто кылым. Кетит багай сүйүнөн километр, 400 километр, 600 километр болду деп. Ора түрдүгөр ыйынан тура даганы хомойогын карак көрбөт. Бу ме күн айды. Туп күн ай болбот даганы. Кыра суб буре. Кыра суб буре, кыра активность надо. Не, улахан туох надо того. Улахан буре надо того. Геомагнитный буре боллаган. Улахан бурга надо того. Кини көстөн тур көстүбөт хомойогын. Ол да болдыртын орой бут үддүгөр ыйынан турар эбит. Бир бар дия. Опсенен эти субуральная зона ден туох. Сүрдән терени туох. Область. Туох магнитосфера физика дигер. Диңер орой бут үддүгөр халдан вообще ургуян турар. Только хомойогын карак көрбөт. Көрбөтө да шүйө битти. Көрбөтө кайта бир мен, көрөрүм болду шүйө. Мияга да оптический прибордорун көрөбүт. Олин оптический прибордорун көрөбүт. Он надей ол ин раз явление бөтө болду турар. Эти красные дугары болбакка. Онда бу худурутагата ото билден турар туох. Эти красные дуганы биен ол үйрөттүлөр дагы кыяликтерден эти туох тенетти. Туго Олох сайдан ер. Олох сайдан ер, онна ол прибор качествота болатан ер. Ол хаңырдылынан айы, хаңаттан хаңа тақсан ер. Тақсан ер. Ол хин пока Күн айы халламытыгар ол бу буоллара биһи дөрөбүтер төһөх суулагын туһунан кепсетиэххэ биле Николай Николаевич Сыромятниковы студияҕын ырыхха Саха Хирин научный кенин клиникатын невролог бырааһа бүгүн биһи студия битериме мылжыттыр үтөкэһэн. Дорабалары. Аласты кенин көс. Николай Николаевич, холобура бу бастакы төмөх битер Тарас Лукич этен род билгиһетин быһытынан кини бу ме айылҕаҕа буолар, бу биһиэхэ бэбитериме чугас, онтон биһиэрэхтээх булуктаах биттен ди. Біраз бұғытынан, кәтен көрігінен. Маннык бу геомагнитный буре ду, бетер магнитный буре ду, бу жүкә билду. Опсенен жон дөрө бетер туһам сулакта. Чинчилер бит этеллеринен кимере жаяр дир, кимере жайбат дир, олехим боллагана холобара биһи брастар клинический рекомендацияны билдир боламыт, онно тохта ден ол геомагнитный бурелар туһунан тугуда тохта ден эппеттер, да. Холобара маннык хамай таргамы тырылар бит баллар де давление ырыта, инсулин, инфаркт. Онно холобара туох мера профилактики деннер баллар, онно прямо маны хурулдан тураллар. Оны бартын тутуох таах биттен хеп. Онно холобара бу туох халаны, халаңа бу жүкәбе хадах көстүрүттен, хадах өңнөх боларыттан, эбетер буллана манык магнитный поле бит хадах уларыттан маны тутухан тураммыт биһи төра эби эм аныр бутту эбетер эби тухара маннык рекомендация берер бит тухунан тухта хох. Хеп олихим боллагана Туох балыыһаҕа игин биһи туох бу магнитный буря туһунан биһи рекомендация биэрээччибит туох эп. Онтон холобура бу норуот эмчиттэрэ эбэтэр буллаана бу туох хаха хэригэр убаастыбыллаах дьон буллахтара дьи. Ону киһи киһи бэйэтэ истэр, ону буллаана холобура билиини иһиттэхпинэ туох да куһаҕаны үһүбэлээбэтэ эп. Ону буллаана ким итэҕэйэр, ким бу туох айылҕа көстүүтүн көстүүтэ холобура миэхэ куһаҕаннык дьайар буллаҕына, онно буллаҕына бэйэтин маннык ол күннэргэ өссө күүскэ көрүнэр буллаҕына, чоҕун оттон Ол үчүгэй. Оттон үчүгэй. Ото ити холобура былыттаах күҥҥэ дьарҕа көбөр эбэтэр били аһары былыттаах булан хаан баттааһыны баттыыр игин диэн итигин туу дьайар. Кырдьык. Аха, ити ити атмосферное давление. Атмосферное давление. Больше отдук жайар була киһиэхэ. Гидро бутел. Ол тугу били халгын баттыырын иһин диэн. Халгын баттааһына буолла. Хаамай ити холобура халгын баттааһына хаамай биллэр хире ити холобура хайаа тахсаҕын ди. Ону холобура үчүдү дьарыктамматах им буллаххына наһаа эмискэ үөһэ таҕыстаххына була бэйэҥ куһаҕаннык уже маннык уже туох ыдьын киирэн бараҕын. Аха, высотная болезнь диэн ааттыыллар. Горняшка дииллэр. Кислородное голодание. Ити холобура халгын баттааһына хаамай маннык ну яркий пример диэн аттыха. Ата бу олох олох чолку үллэһэ дьон булахыт сиргэ этэргэ ылы дии ол көрөҕүт прибордарына диэн ол туох эмэ халлааҥҥа туора булла мин тугум эрэ диэн көстөр да. То биһэ маннык Самсонов диэн үлэһиттээхпит. Кини мен уунан дьарыктана сылдьыбыта. Прямо бу манна институкка институт үлэһиттэрин мунньан кардиограмма түһэрэр этэ. Аны бу маннык буолар түгэн ирдэ. Аа маннык именно хас күн аайы түһэрэр онно бу геометрия бу бу экөгалара хайда буолар иин диye курдук. Үлэлэрин ыытар гынан добровольцтары тиийбэттэр. Манна объявление инде хараачы кини. Кэлэн баһаалыста хас бесплатно бар кэлэн хас күн аайы көгө диye курдук түйөх хайапты. Онну өссө по-моему экспедиция оҥоро сылдьыттар хоту им барайдыкты тиксиге им баран үлэлии хатаабыттар. Ол добровольцтара хоқ болар статистикалар хатаан тахабакка достоверно хохба. Ол уон киһини эн тыһынча киһини мээрэйдээн көрөн бараҥын ол именно геомагнитный буря связь баарын буллаххына эн бидде этер кыахтаахлаан достоверно. Ото медицина чинчи хохта. Баллар, только это винде маннык кыжык статистическай маннык значимый результат аҕыйах. Оннуга хо. Онон ныргал бактыынчана киһини биһа халуура хоту тиксиге бараңын нэһилиэнти төһөбүт оллотты. Уло барларын поголовно хас күн аайы кэлэн туттарын баалыста. Эл кэлэн ыкыгыта түһүн. Онтон научный анализ оҥордоххуна, конечно, тугара таххыта. Ол кардиограммаға т зубец диэн баар эбит. Ол хайдара улар ер диэбиттэр этэ ол тон биллибэт тутаһын киһиһин биир туохтаах буоллаах Бэйэтин санаатын. Сүрэх киэнэ туох буолла электромагнитный туор импульстар баалар буолла онон сүрэх дии буолла ди. Онтон буолла бу дьүкээбил уота бу вообще гемагнитный буурга буолла ди ол кини туох тихоби электромагнитный дьайыылаах. Ити прямо дьүкээбил бэйэтэ дьайар диэн буолбатах бууря кэмигэр ионосфера улахан туоктар тахсаллар. Ол туоктар буолар туохха сиргэ даже вот ити линияларга вот газовод нефтепроводтарга эн дьайар холобур. Ити холобур бастакы документнемит туох событиеткер интернетское событие диэн бағал аҕыс сүүс бион хаскера аҕыс тоҕус тыыллаах буолбут. Ол кэмҥэ буолла били телеграф аҥы диэн турар бата проводной буолла. Ол проводтарга наводкалаан ол телеграфтар умайан тахсан иҥиннээн розеткалартан уотыгыла улахан бу туох буолла холобур магнитный бурең холобур тоҕус градация арахсар. Биһиги ол К индексинен араарбыт холобур К индекс планетарный К индекс К диибит. Ол буоллаҕына холобур тоҕус градациялаах ол хаамай улахан тоҕус баал буоллаҕа дии. Атын үс диэн спокойный холобур туох. Ача билен Тарас Лукич эппите хетте бал болон турар инден ити. Ата бу буолбут бу бүтэһик буолбут бу первое ахсынньы бастакы күнүгэр буолбут событие алта баал курдукча кыайар кыайбат. Наһаа күстээх буолбата туох. Умеренный умеренный буредин аттыылар ити туох. Ото холобор күстээх буола дальше хоҕуруу баран туохтан буолла. Ити дьүкээбил кэнниттэн тымныйар игин диэннэр хайдай. Сен тымныйары гыннаҕынай дуун көстөр. А вот эти улаханнык подтвержденное хуах. Прямой доказательство. Отонну кырытыы Онну кырытыы бар, конечно. Онно туох Чинчен көрөбүт деген. Так аэрозоль үскүдде. Аэрозоль үскүр онто маннык үөһэттэн холбонон холбонон заряженный маннык молекула түстэҕинэ бээтиэр заряженный молекулар тардар ыгырыыр онно облачный сөскүүрүн диэби курдук. Оннук боллаан оннук хибээс неделетаах неделеннен диэби курдук ити геомагнитный бургантан Облачность, облачный покров северного, это северного южного полюса, площадь покрова улаатар диэн исследование бааллар. Биһи оннук үлэни оҥорбуппут техолог Семен Вячеславович Дьэ ол үлэ эмиэ кэстиэхпит эрэ хөп эмиэ билин тохтолго барарга тиийэ буоллубут. Уонна өссө дьүкээбил тыастаах диэн буолар сөп. Онон биһиги ол тыаһа туохтан хайдах үөскүүрүн эмиэ кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Онон этиилэргитин, ханааларгытын, ыйытыыларгытын ыыта олороруҥ. Биһиги кылгас тохтол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит кэстибитин салгыыбыт уонна бу түһүмэхпитин бүтүөхпүтүгэр диэри тохтобула суох баһарыахпыт. Онон ыйытыылаах ыйытыылаах булахытына хоруйарын диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна ити Маймаҕаҕа эһиги олох оптическай прибордарынан диэтим дии көрөн олоробут. Итини кырты кэпсээр өссө тугу көрөҕүт үөннэ? Тыһынча 979 сыллаахха биһи лабораториябыт онно полигон оҥостубута. Именно Тоҕо чуолаан онно? Тоҕо тоҕо диэтэххин аннара куорат засветка таһуох. Биһиэхэ маннык биһи именно түүн үлэлиибит. Прибордарбыт барыта түүн үлэлииллэр. Ынырык чувствительнайдар. Киһи хараҕынан көрбөтүн көрөллөр. Бу Стас эппитин курдук ол саардуга тэһин кыра геомагнитное возмущение буолла да көстөллөр көстөр дииллэр. Ону просто били интенсивнэһэ кыра. Ону киһи хараҕатаан көрбөт буолла. Именно прибордарынан через фотоэлектронный умножитель через күүһүрдэммит оннук биһи лабораториябыт полигона бар Маймаҕа. Мантан где-то 104 километр курдук өрүс үрдүгэр турар. Онтон онно прибордар туһунан кэпсиир буолаххына ол именно биһиэнэ барыта оптическай прибордар тураллар. Уонна өссө Байшев прибордар бааллар да. Магнитометр. Оттон эмиэ бу барыта атмосфера үөрэтэр прибордар. Ол Онно эмиэ халлааҥҥа туох буоларын барытын үөрэтэбит диэтин. Аха, ону барытын көрө олороллор. Көрө олоробут. Отон бу институппут үрдүнэн дигинэн хаам элбэх полигоннаах биһи уу космофизика института. Тиксигэ баар, Жиганскайга баар, бу Шалга баар, ити Орто дойду зоопарк аттыгар. Ити эмиэ но ол ити би институт кэнэ эмиэ. Гынан лаборатория татын. Онно ол холур ол туох полигоннаргыт хим бир кэтэн көрөллөрө атын боло дии. Бу эһигиэнэ холобура дьүкээбилэр диэн курдук. Биһи именно именно оптическай дьүкээбилэр в основном. Түксүн. Аха, а так бу магнитный хонуну бу 90 километрге бар полигон көрөллөр. Демагнитный бу ионосфераны ме 90 километрге көрөллөр. Магнитная обсерватория. Магнитная обсерватория. Еще космический хардага диэн ба космический лучи диэн. Олор ону ме үйрөтелер шалга Ол шалга бар. 5 километр Покровскай тракка бар бии. Все сардаҥа туһунан эмиэ туспа туох ара сардаҥата түһэр диэн эмиэ баар сонно эмиэ кэстэхтээхпит дии биэрэбит һэ бұны үөрэтэ сылдьыбыт. Сэ биһиэхэ билигин көрөөччү бар. Эфиргэ таһарыаххар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболоро. Дорообо. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Апнасьев Егор Егорович сэргиэбин. Дьэрэ. Дьэрэ бу учуонайдарбыт кичаттан дьэ билигин дьэ боппуруос баа биэриэм. Диир дьоҥҥо. Аан дойду тугар бастакы сэриитигэр, онтон иккис сэриитигэр дьэ бу маннык эмиэ халлаан бүтүннүү умайа олорор этэ диэн былыргы сахалар кэпсииллэр, сээп өбүгэлэрбит. Ону буллаҕына бу учуонайдарбыт диэнээччи омук учуонайдара барытын көрө олороннор итинник сириини оҥороллор дуу, хайыыллар дуу диэн ити эһигиттэн боппуруос ыйытабын. Аны эһиги бааргыт дии буо. Дьэ бу эһиги эмиэ бааргыт, дьэ бу эмиэ алдьархайдаах учуонайдарбыт дьон олороҕут. Дьэ бу тугу барытын үөрэттигит, хайаатыгыт. Дьэ бу дьукаабыл уота дьэ хасса күүскэ умайдаҕына бу аны хайын хайтах буолабытый? Холобура ити бастакы сэриилэргэ туох да олох аһыҥка диэн, туох диэн олох куйаас бөҕө түһэн, ардах бөҕө түспэххэ туох бөҕө буолбута дии. Билигин былаана эмиэ ол аһыҥкабыт эмиэ тиллэн бу аан дойдуну барытын сатыылыа дуу, хайыа дуу, ону чисто барытын үөрэтэн көрдүгүт дуо диэн боппуруостаахпыт. Уонна итини эрдэттэн норуоккутун эрдэ үөрэтэр буоллаххытына, норуоккутун эрдэттэн билэҥҥит ити маннык быыһык кэмнэр кэлэллэрин сэрэтэ олоруоххутун сөп эбит диэммин ити эйигиттэн боппуруос ыйытабын. Итиннэ дьэ туох диэн эппиэттиигит? Махтал ыйытыыгар, Григорьевич. Дьэрэ. Мин эппиэттээн көрүүм. Бу ити сиргэ буола ити холобур туохтар ити климатическай туохтар диэн метеорологическай да даже буоллун холобур ити кураан Тугунна ардахтаах дьыллар игин ити күн бу дьүкээбилтэн туохта сыһыаннара уох оччо. Олор олор буолла бээлэр эмиэ туспа цикллаахтар, туспа биле сир бээтин хамсааһыннара туохтара циклоннара уонна биле туох этэргэ Эль-Ниньо диэннэр бааллар ди. Олор в основном дьайаллар, олор туохтара ол биле кураан буолуон сөп, туох буолуон сөп. Онтон күн дьайыытынан буолла ол олох кыра бырыһыан 19-тан 32 бырыһыанга диэри туора дьайыы бар буолуон сөп диэн этэллэр. Өссө биир боппуруоһа буоллана туох диэбиттей? Иккис ыйтыытыгар буллааны тоҕо Хэриини кытта хэбээстээх курдук да. Ото ити кыһыл маннык улахан туохтар нин частатык буолаллар. Обязательно ол хэриини кытта хэбээһи бу маннык туох күн активна уон биирдии хыл буола буола хатыланар бу Стас эппитэ дии холобур. Билигин бу максимумга хаамы улаатыгар баран иһэбит биир икки хыл буола манты үддээн баран түһэн барыаҕа хапта. Бу билигин бу хаамы бу бу WhatsApp сүйө фотоаппараттар игин киһи барта фотоаппараттаах болан киһи барта түһэрэр киһи барта көрөр болан били барта Хадер элбээби курдук. Элбээби курдук болар. Та ондук отак барта кемигер болан ер ол маннык туохтар холобур улахан буурелар холобур уончалыы хылын курдук бола бола хин бии болар. Ити ахсынньы маҥнайгы күнүөр буолбут улахан кытарыы курдук биһиэхэ буоһа туртаҕата хаһан буолбут эт дьоно. Оттон бу иннигэр бу хэтинни бэһис күнүгэр буолбута. Бу команда била ардах хаар түһэр буолан булуктаах буолан көстүбэккэ хаалла. Ким да көрбөккө хаатаак. Россия Оча хыла болар да. Хута бу активность улаатан кэмигэр буолан иһэр буолла. Аны чээн туох диэтин циклоннас диэтин ди. Ону бу билигин көрөөччүлэр бир суруйалларын даҕаны хайдагар хылтаатахпына кырдьык ол түрдүн бир хыллаахха кырдьык буолбут буоллаҕына ол аата били халлааны кытта бу биһиги били нучалтаха поведение быт быһыыбыт майгыбыт эме бу сирдээҕи дьон быһыылар майгылар эме дьайыылаах курдук буолан тахсар эбит багар түрдүн бир хыллаахха кырдьык ол онно хары халлааҥа туору буолбутун иһин бу хэрии буолбут буолун сөп билигин була бу маннык буола турар буолан диэн эме диэххэ хөп курдук Тидарас Лукич эппитир туохтууллар дьоннор саҥараллар кэнниси этэллэр. Кунам биһиэхэ бу наукаҕа оннук дакаастабыл хоох. Дакаастабыл хоох холур ол редко буолар бу маннык улахан туохтар ол ото хэриилэр эми хеп буола буола буолалар диэх холобур бастакы Ол ол иһин дьон санаата хаалла. Хэрии хэриини кытта хэбэсте тахтар. А так биле уна былыргы дьоҥҥо холобур туох биле дьүкээбил көстөр буоллаҕына улаханнык маннык туохтарга психологический дьайар хөп холобур тукуттаныахтарын да хөп холобур эбэтэр биле неустойчивый психикала дьоно маннык возбуждайсыгынан кэлэллэр хөп ону буоллаана биле холобур те вообще-то хотугу норуоттар диэхэ ду нуучаларга да баар поморы диэннэр бааллар холобур биһиэхэ хакаларга да бааллар кинилэргэ биле туохтар баар урут биле мирячение диэн эпте эмирүү диэн ба эмирүү боллаа ди олор ол эмиэ оннуктар элбэхтэр эбит ол дьүкээбил болла да бары туохтаан баран хоту диэки баран киирэн бараллар хамсхааман бэйэлэрин контролюйдаабаттар ол эмиэ ол чисто ол биле психологическай дьайыыта Ото менерийер игин диэн чонну. ол мирячение дииллэр Кутурур игин диэн. Ото билген оннуктар уохтар батта холобур. Ото психологический ол нербага жайыр да чону кайдак. Холобура маннык магнитотерапия диэн бар ди. Транскраниальная магнитная терапия диэн. Онно булан ынырык улахан маннык катушканы маннык киһи эбэтэр маннык чугаһаталлар. Оны киһи хаампат болан хаалар холобура. Эбэтэр буланы инсулин кэнниттэн буллаҕына маннык реабилитационный процедуралар ген туһанааччылар. Оны буллаана холобура ити маннык улахан магнит буллаана жайын хеп киһи төбөтүгэр хеп. Онтон холобура ымыртыгын хемеллер батты киһини ди. Аны холобура маннык туох чечилер маннык ымыртыга киддахына хаддара миин баттаан кээстэ, хаддара куһан боллум, хаддара маннык моогурдум миин диэн кэпсээччилэр. Онтон холобура мин ымыртына аһар кэммэр буллаана маннык улахан тыгын эрэ бит-битим, онно бүтте. Да? Тохто маннык жайбытын иһин билбэккэ хаалбытым. Аны буллаана Киһи психиката араас. Киһи психиката араас буолар, аха. Самовнушение. Киһи киһи били араас араас булла дьэ. Ол иһин киһи киһи араас араастык ылынар. Ото дьүкээбил радиациялаах ту диэн ыйыталлар бу көрөөччүлэр бит. Дьүкээбил бэйэтэ хуох булла дьэ. Излучение диэн английский radiation диэн. Ону кытта эти постоянно буккалар. Радиоактивныйга кытта хэбэсэ болду. Радиоактивныйга А то холобур күнтэн кэлэр конечно, это радиация болла, радиоактивный болла. Только эти эпитим кудук биле магнитосфера бут, онна атмосфера бут бәйте, ол тугу бартын Тохтотон иҥэрэн кэбиһэр. Онон сиргэ киэн кэлбэт. Ити бу этэргилы бу дьүкээбил уота холобур ити хүстэн тахха 200 километр үөһэ буолар. Онно таххан халгын молекулатын кытта уже хасыһан уже энергиятын хүтэрэн онно бүтэн хаалар. Бу мен Виктория диэммин ыйытыылаахпын тоҕо дьүкээбил кыһын эрэ тахсар диэн. Кыһын хараҥа. Кыһын эрэ буолбатах. Күнүн кылгыр бөҕөлө. Сайын даҕаны бар, кыһын даҕаны бар. Наоборот, частотатынан да төһө часто көстөрүнэн күһүн уонна саас элбэхтик көстөн сөп. Обычно тугунан кэтээн көрөөһүннэр. Равноденствие. Равноденствие. Осеннее равноденствие, осеннее. Ол онно хаамай элбэхтик көстөр. А так сайын уонна кыһын эме Сайын эме барды. Бар. Сайын болар, конечно. Дык болан көстөр. Биһиэхэ белые ночи. Хайын белые ночи олин биһи көрөр капыс суох. Кустук сыһан ох. Кустук тени туох болла. Ардах капылы таттан күн ота тәйен. Күн ота күн маган от радуга на спектр разделяет. Кустук айылгата олоҕатын. Кырдьык ити холобура ол дьүкээбил буола турдаҕына сөмөлүөттэр иин көтөллөрө дуу эбэтэр квадрокоптер тахсара дуу опсен техниканы туох эмит дьайылах та. Онтон күүстээх гемингиттен буурэ буоллаҕына наводка бар үскүүр буолуо дии. Оттон наводка үөскээн холобура туохха эппитим курдук турбопроводтарга линияларга наводкалы уонна спутниктара туохтуун алдьатыан сөп холобур. Геомагнитный буря именно. Үөһэ геомагнитный буря кэм иносфернай токтар еген туохтууллар. Дьүкээбил буолбатах. Спутниктарын үөһэ дьаллар буолла холобур сиргэ буотах була. Сиргэ туохта ол биле электромагнитный наводка үөскүөн сөп холобур. Ото ол туор уоттарын иэн алдьаппыта диигин бут. Ото ол электромагнитный наводка ол радиация буолбатах буолла холобур. Онтук була ол киһи ону билбэт буолла. Киһи туохтааны тимир тимир тимирдээн буоллахына эрэ баа чувствуйдурун дуо билбэтим. Ол ата холобура дьүкээбил буола турар кэмигэр самолет көтүмүн ну тохтотохторун сөп. Көтөр, Эбэтэр көтөр да. Көтөр буолла. Э көтөр. Ото ол навигациялар киннер кеннер холобур ол. Онун дьүкээбил буолар кылгас кэмҥэ буолна. Төһө өр буолар кырдьык дьүкээбил? Арааһына это аяқ минуттен хагалаан 1-2 хукка даже болун сет. Онтон онтон в среднем обычно буллагана час аңара час. Э аны тыастах тиэппитте. Эти тыаха тугуй. Эти тыаха ме эти электростатиканы кытта связаны. Холобура эппи курдук ити үөһэ 100-200 километрге көстөр буллаады. Холобура кини бэйдэ тыгыры дыллар. Биһи кулгаапты хайдактааны иһиллер киер кыа хо. Салгына хоқ. Ол иһин салгына хоқ була ха машин тохтон хо. Онтон именно эти электростатика ол каары гин манды каян биле статика оҥору маннык тыас иһиллер. Кычыгыраат тыһыр. Очо хем бир били уотунан оос били статикаланнаҕына холо тыс тыскынан тыһырын курдук. Аха, статикаланна тыһырын курдук. Вот это бир причин, то иккис причин булланы эппитим де авроральный вал бии холбор республика тут муора таһынан аһар. Авроральный вал онно ол муус качыгыран эме ону гытта себястиахтыр төплө. Оннук эме Оннук тыһын кутта же. Ман туспут. Кеһэ қалыс қараңа. Э наха муус сир буолбата бу холура били хоту хирге хаама хыртаха тыһыр эте диэн этеллердь. Мус хадер мус теңге. Муус чугас. Мус бир чугас тиинде. Жere көрөчү бар, алло. Дараба. Да, суох. Быйыл сирбит наха кайта тоңон эрэ. Олох кайта тоңон эрэ, негынан ана хайын олох куран булары болу, уу парка сиран не бара. Туохтаах, туруктаах, онон боллаана. Бу дьүкээбил наха элбахтыга киирдик оон үрэ халлааны мискэтти туттан туохтуу сибээстээх буолуо дуо диэн ыйытабын. Сөп мактал. Тоннук сибээс суох, конечно. Сир киэнэ туспа, космос киэнэ туспа болла. Дьүкээбил бол космос кытта хибээстээх, сир киэнэ сир бол климаты кытта хибээстээх. Метеорология болла то. Сир киэнэ били илбет тоҥ ирээһиниттэн игин сибээстээх. Халлаантан буолбатах. То космостан буолбатах. Аны мен хати билин көрөччө рен келен мантен ыйыппыт хоту хирге сопарны либин ден хеп. Онна манны кая быһыттан бастан буруо тахсар, ол буруо салгы жүкәбил болан барар ден. Онук болун хеп ол тениен хеп. Ол тоғыры буруолах. Буруо ботах просто буруо алгын болу да. Ол жүкәбил хаңы бескәннәре бол буруо кудук көскөрөрө болду болла. Биле кая каядым аны көрдөхөнө былытта айын болла биле кен былыт кеннен засветка курдук көстү. Марын марын эппитим ди форм форм када көстү када көстүләк боларын, онно ол диффузный сияние деген кисер. Кини буланы бастан Обычно бүтеригер оны көстөөчү холобур. Бастаан четкой маннык полоса сияние көстөр бітті да. Онтон бүтен истааны уже кини диффузный им курдук көстөн хеп. Былыт курдук, былыт курдук инте. Растворить кынар биреметигер. Онду көстөн. Өссө көрөччү бар, эфирге тахардыбыт, истебит үтө кehana. А, олору. Раба. Хоту хүрге ден дүкәбили бәм әппинен хамына көбүтүм хастадааны истибитим. Онны ула оннык. Иһиддакка киһиэхэ чугаһаан кэлээччи, онно сардырхаан тыгааччы, оны хаддах быһаарыллар эбит олла. Мен бэйэм аны боруолаан көрбүтүм. Жара, интересный тигелле. Оттон ол иһирерин, конечно, ыраах барбап була де. Ағаяқ 200 метр иһилдер болу. Онтон эпипи курдук биһиге бу жүкәбилбит минимум хама чугаһаабыта 200 190 километр болон сеп. Онон ти ол иһирэһини кытта туохтааны сибэһэ суох. Онтон ти эпипи курдук или статикаттан иин сылтаан маннык тыас шуршание курдук тыас иһилден сеп. Постоянно болбатах билдемит оннук иһилден сеп. Отон чугаһыр диэн олаты кини сирге төһө чугаһыр? Сирге отон арахан элде маннык Үһэттен аллары түспэт болду. Биир сирге турара хамнык булаа. Физикатын, физикатын быһытына. Биир аллары түһэр кыа кини бу уот умайар хиреден туох була. Почти халгына уох хирге, ана аяк атом кислорода эре бар бол. Ол ихин умайар. Ата аллары түстәне була уже биле атын частицалар кытта қастыхан уже энергия үтерә, онда кайнес тохтава. Кайдакта чугаһыр. Самогашение дем бар. Да ол гынан баран эти багар эпипи полыһап эти билген өссүбүдэ чолкойды мэр эти тибит үксүн хоту хирге болар дитибитти. Ол онна халгын суох буолан онну өскөн хөптө бетер күннүрү ол билип поле тонну кара бар болар. Эти аан бастан Алгын тесбе хокта. Схема көндөрүп. Аан бастан магнитосфера, магнитосфера булады мандык полюстарда магнитосфера силовой линиялар аха. Ол ихин буланы бу южный, он соғуру, онда хоту, онда полюстарга бүйүскүр. Ол электроннар бу жол силовой линия устуманы. Ча халгын суох иин диэне оролун бат. Жары өссө көрөччү бар. Дароба, истебит үтө кehana. Алло. Алло. Төкені. Төкені, аха. Истебит бахалыста. Алло. Алло. Төкені. Төкені, баргын, баргын. Аңарсын. Роман демен момақтан түріттақпын. Жары. Ал эте кыра оғырыттақпыны момаға улахан чисто ден хирге. Оны нүкәбі болды түспіді. Иде білегіне хиге чалар оғатты манна. Билен 200 километр дүккәйен кайды. Ата кулларына ул юкә түспүтүгә деревне хигә ама. Бир дүгә түспүтә, оны бир ол сыстан тактамыт каста километр баты хамар өпөт. Оны билен бәйе битигер оксор эди маннык. Хапты. Оны эти эндиге намат ол каста километр бар өпөт. Оны Көрөр отунан оксор курдук та. Хай, эңин эңин асыгынан Бедем хайы хайы биле батым оны кастыгын паштыгын өтө баты хамарып. Оннуктар баалар. Итемере отунан оксор курдук та ол. О отунан оксор, тымнынан оксор, онна валлаана тыас тыастава сугунус иди. Е. Реально хирге түерет. Трехне бит. О, вот. Кады болсу. Оттан бе эпипи курдук ол сирге хайдактаган түһөр хоох. Кини үөһэ олох ити Урумар өтүлпөңүн? Аллааңа жер разражны туохай олох үөһэ. Атага неге те тыхын сеп тыста. Аты те ол сирге түһэр диэн ол кереппиттер деп оскол. Тол би санааларыгар бу Кас астага айна бите санаалары көддөккө бу чугас курдук көстөр бол. Лохан болла инде Алланы бүтүнү түһэр бол. Мен колора болун хеп. Батыхан барыяктарын хеп болду. Би битин ботта биле эмирактар ол куту жекке баралды болу батыхандар. Оны биле игнер аст баратылды. Полярная звезда зовет тилде хороктор. Эскимостар деген. Мен колора мен аан бастан көрбүппер хетте агыс састагадым. Жонум маны утиһет таппына көтөгөнларын тахарындар, суганнар багастары тахарындар үһен этүгү көдөр биттер ол жүкәбили. Эми көрдөкпүнө ол оробуна орой бүтүгөр теге турар этем этүгө. Хамай максимум дигү он ол хөрөбө келен жер күдүгө те бол. Огор даган аспечетли мени онду кете холобура. Онда улаатан хәрим эми эми энниктен ханалаатым холобура олох бу жүкәбил бота, онда үһә тегер бота олох прямо мында бәбер келен жер күдүк. Чувствую этим бэйэм холору оннук ханаалаах этим холору. Оҕо дьэ санаа булаадьы. Онтон билигин улаатан бараммын бу үөрэтэн чинчийэн билин билэн бараммын билигин хайдах даҕаны кини оннук кэлэн түһэр кыаҕа суох диэн уже бэйэм өйдүүбүн диир курдук. Сөп. Көрөччү өссө бар. Дьэрэ, үтүө Алло. Алло. Истэбит, дороба. Дороба, бири итимere. Истэбит. Үтүө кэһэнэн, ойбан турантай, бири итимere. Кэлин бириэмэҕэ кустук хастыы мүнүүтэ тугунан тахсар буолла этэ. Урут биир да кустук тахсар буолар этэ. Билигин була иккилии үстүү тахсар буолла. Ити тоҕо нигите. Аны тура кустукку була кыһын эмиэ баар буолла. Иэҕэ. Дьэ кырдьык кыһын эмиэ бар буолла. Кустук кыһыҥҥы кустук ол кустук буолбат голодин аатар. Кустук буолла холобур күн уота ардах хаапыларыттан тэйэр буолла холобур. Холобур күн үчүгэйдик тыгар буолла ардах сөпкө холобур хайдара табан түстэҕинэ холобур биир да икки да кустук буолуон сөп үс да буолуон сөп холобур. Ото кыһыҥҥы өттө буола голодинар. Онтуон буоллаана уже туох уу хаапылатыттан тэйии буолбатах муус кристалларыттан онно токуруйан преломляется гын оннары туол. Холобур Кыһыҥҥы маннык токур буолбат диэбил маннык кылгастык хадыр көстөр. Төһөп холобур туох кустук күн утары түөр буолар куруук кеп. Холобур манна тураан күн кэннигэр буолар кустук онно буолар буолар. Оттон галуо буолар наба күн өттүгэр буолар. Хүббеккиңар градустаах, 105 градустаах холобур. Галуолар үөскүүллэр. Ол биле муустан тэйэн, эбэтэ муустан преломляется. Онно уже биле световые столбы диэн бар холобур. Муус кристаллар хаптаҕай буолса тыала уокка холобур хаптаҕайдык түһэллэр. Ол кэмҥэ кини биле маннык лампа уоттарайын барыта маннык туох фара уоттарын барыта өрө хороһон тахсаллар. Онтон холобур муус кристаллартан түһэр буолла ол туох буолла. Атын ол преломление отражение диэн аата. Сөп, өссө көрөччү баттыы долох. Төлөпүөмү тумайарына дии. Истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэн. Дээрэ. Мин буллаана оҕо сааһым Бүлүү Кыргыдайыгар ааспыта, Эдьигээн быыһыгар. Ону буллана оҕо эрдэхпитинэ ийэбит этэр этэ киэһэ. Дьүкээбил тахсыбыт, ол аата сотору буурҕа буолар диye. Уонна аҕыйах хонугунан буурҕа кэлээччиһэ. Уонна онтон булана бу соторутаахха билигин Майаҕа олоробун. Ааспыт нэдиэлэҕэ була ый туолан турар этэ уонна төгүрүк дьиэлээх этэ уонна икки өттүгэр параллельно эмиэ маннык туох курдук кустук курдук эмиэ күннэр курдук. Чэ, короче, үс ый тэҥнэһэн турар курдук этэ. Ону ити тугуй эмиэ халлаан ол кэнниттэн эмиэ халлаан тымныйда диэ. Ол аата халлаан тымныйар буоллаҕына күн ээ туох этэй? Дьүкээбил көстөр диэн ити халлаан дьонноро ону туох дииллэрий? Халлаан тымныйдаан көстөрө көстөрө билдэр бар. Биһиэхэ тулта суох буоллаҕына халлааммыт арыллар буолар. Ол иһин дьүкээбили көрөҕүн. Туох халлаан били халыннаҕына тымныйар. Ол тымныйбытыгар көстөр. Тымныйдаана көстөр. Ол иһин ити дьүкээбили тымныйыыны кытта сибээстиир. Отто үс Онтон ити билигин эппитэ буолла ити простой боростой отон удургу луоттаха лунная гало. Күн голотун кэсээтэ юлна. Итинник Ый дьиэлэнэр диэннэр эти хаам хепкетеллер аха ый холорун игдиэлиммит булаҕына улаата ханнаҕан тымныйар диэн. Улаата ити бу баһаабыттарын курдук үөһэ үөһэ тымныы фронт кэлэр үөһэ тымныы атмосфера тымныйдаҕына ол муус үөскүүр. Ити хаам хепкетий. Бу бассаабы ыйытах суоххар өһөп сайын күнү кытары ии курдук халлааҥҥа биһилэх курдук күнтэн тахсар эргиэн күҥҥэ кэлэр өйдөөн көрдөххө онон-манан көстөр көстүбэт кустук өҥнөрүн курдуктар көстөллөр ити эмиэ ол кустук ити эмиэ ити головут сылдьар да аны буллаана бу наһаа элбэх киһи озоновай слойбут туһунан ыйыталлар чарааһаабытын содула дуо дьүкэбилбит кыһыл өҥнөммүт ити озоновай слой туһунан наһаа элбэх киһи ыйытар Отон биһи озону үөрэппэппит ити эмиэ метеорологтар үөрэтэллэр. Озону кытта дьүкээбит ото сибээһэ уох кэннэ. Сибээһэ уохта. Так озоновой слой ити уларыйда эмиэ диэн бар туох. Оны эмиэ атын ученыйдар уже үөрэтэллэр. Уонна атын эмиэ атын научный эмиэ выводтар оҥоролор буллаа дии. Ити бар бар түгэн. Сеслав эттин диэп Этебин да көрөт. Ити просто билигин просто передачабыт рамкатыгар баппаппабыт да. Бу билигин именно тугу үөрөтөбүт. Так уонна кыһын биһиэхэ бу акай эрэ именно Внезапное стратосферное потепление диэн буолар. Ол бириэмит ол бириэм ол потепление кэмигэр бу озон как раз биир наоборот үрдүүр. Үрдүүр диye. Дьиктибитче. Ити саҥа көрүннэр бааллар диэтин эттибитчи. Холобур инник билигин өссө хаҥыттан тахсан иһэллэр дуу эбэтэр ол хаҥа диэммит ити биэһин сыл үөрэтэр. Это саҥаны ыйыппыккар ити ааспыт үйэ ортотуттан саҕалаабыппар микрофонун араастар. Наһаа өр кэпсиидин. Оттон очо хайым сразу 2016 сылга ыстанай. Эппитин курдук олох тупсан иһэр, сайдан иһэр. Ону кытта дьон фотоаппарат бөтө кырдьык атыласта. Дьон барыта фотограф буолла. Фотограф аврорал диэн буолла. Улата улата тугу дьүкээбили хаарчыкылыр. Телефон да фотоаппараты дьүкээбили бэкэ хаарчыкылыр буолла. Ону кытта бу 2016 сылга хаҥа көрүҥ таҕыста дьүкээбил гена. Бу көрөөччүлэргэ баар экраны көрдөрүөхтэрэ. Ити розовый өҥнөөх Розовый өҥнөөх көрдөрүҥ эрэ. Көрдөрөх полоса. Ити 16 сылга хаҥа тахсыбыт туох? Розовый үһү. Көрүҥ, көрүҥ. Уонна 2018 сыллаахха ити розовый өҥнөөх туохха полосаҕа Стив диэн аат биэрэллэр. Стив диэн ол Strong Thermal Emission Velocity Enhancement. Ол да сахалыы эттэххэ итийэн умайан тахсыбыт линия диэн буолар. Атын коллегаларым Степан диэн ааттыыллар, сахалы. Ити реклама кэнтэн да баллар дии. Өссө ичини өссө кэпсиэхпин надо буолан биэрдэ. Бири бүтэ алла. Өссө наһан тренер эбит маннык били күн аайы халааммытыгар туох буола турарын биһи күн аайы ырыппат дьон булахпыт. Онон өссө даҕаны ырыта туруохпутун сөбөбүт. Онон бүгүн тиэмэ бэ таҕыста. Кэлэн ыдьыттаабыкытыгар махтанабыт, үлэҕэ тиэс баҕарабыт, онуттан барыта тэҥэ буоларыгар. Тэҥэ болун күнү доҕотторбут, көрөөччүлэрбит, махтанабыт.